Matam amada krungang amada labam sabra CHALAK phalak yamna hiba Nongyai kawani pa ama leirami. Krungan adagi praja khudingmak mahaki makhada thamlami. Laumi singim phamam thokba hak khudingmak ha numatuna tawningbada tawrami. Nomadi Sawel kowa laigab laumi ama lawyam sabun Nongyai gi yumda laktana asunna hairami. Sahib, aina tazabada adomna lairbu laumi singbu Adomgi Lousing pibiduna mateng pangbi haiba tazai aigi ming Sawel kauzai ai thangnawa khul asidagine yaragadi Adomgi laufam amatang aigi supibiyu haijare Hoine nang haibu wapam ado iksu yarage adobu aigi wafam asimade nang hana tako karigumba aina haibu wafam asida nang ni yaraba nangwanda aigi laufam ama soidana pigan karamba wafamno hekta haibiyu hairage taro Karigumba nangna aigi laufam ase sidanaba taragadi maduda tholokpa pothoki saruk tangkhai amana aigi oiba aduga tangkhai amana nangi masida nangna yaragadi aigi laufam ase nangwanda pigani Haibu wafam adu ai suyazare Sahib na haibu wafam kudemu ai soidana tawjagani Asumna yanaraba matung Sauren suyumda hankre Mathangi numitni Saurel labukta laktuna tabakana suba horami Asumna wana honadana Mahaki labukta pau tharami. Tha kharagi matungda mahaki lofam ado mahi marong pazaba. Yengbada pukning huba lofam ama oiraki. Asuna matam khara haukraba matungda pau lopagi matam yoroktuna mahaki pau loklami. Saureli pau lopagi pau tabada lawam saba Nongyai. Saurel di lofamda hanakiba mahaki saruk loba laklami. Kadai Saurel aigi saruk di kadai Sahib, aina wana honazadana phau kharadi loksare aigi awamal oina hane khiba sahib gi sarutagi kharadang dieng biramo Nangna wana honadaba ai kari chukrangde Nangna wana honadrabasu aigi lopamde pawudu muk thokani adana haine kibu aigi saruk piro ai thaw yamna lay Asumna hairaga lawam saba Nongyai Saureli awaba kari su ubidana mahaki lopam thokpa saruk pudana satki Upay lajadraba Saurel yam nuwaitana lehori Matam khara leiriga laik tamus chaluba Sawali masa Tomcha yamda halaki Thokibad hudo pumba Tomcha gi mapamda tamlami Wafam singa du taraga Tomcha na mabuk phattaba lawam saba Nongyai bu para amati tambirage khankre Asumna nomadi Tomcha lawam saba Nongyai gi rumda laftuna hairami Sahib, aigi ming Tomcha ka uzai Lomi Sawal gi masani Sahib ke mafumda karigumba kharadang haijige life sabani Karigumba sahib na yabiragadi aigi ipana uzaramba lopam ado sahi asimatanga aikoida pibiyo Wafam masitaraga laram saba Nongyai Tomcha bu apangba angani khalladana makhogi mahai marong pumba mahaki werge khandana asudna hairake Hoine parene Hana gumna lopam ado nakoine shizna zero Tawbudabu handak mukti lopam aduda thariba mahai marong adugi mathak thangba saruk makhaina aigi oiba aduga makha thangba saruk makhaina nakoi gi oiba wapam asi yarabro Hoi sahib na haribu wapam ado aishu yazare Asumna henaraba matung Tomcha yumda hankre lawam saba Nongyai di makhogi mahai marong khudingmak magi oirani haiba wakhalda arauna lehuri Mathangi numita Tomcha mahaki lofamda laktuna thabuk suba horami mahaki lofam ado nuntina khoidoktuna alu thajilammi Asumna thar kharagi matung mahakna mahaki lofamdagi yamnaba alu lokpa gamlami lawam saba Nongyai su haina khiba matung inna matam sana mahaki lofam thokpa saru lobla Yengone tanda Tomcha haiba angando kaya de pangliba haina kibu matung inna aina makhoigi phau pumnamo oiba tabani aduga kanadraba ariamba sarusing aduna makhoigi Chumi Sahib, khul asida laiba prajasing ase Sahib kumna Lousing singba amata yaude asemakna khul asida Sahib na tawningbada tawangam lebani Asumna wari shanaduna lapana makhoi Tomcha gi lokpam yushlalami Sahib lapire Haina kiba matum innat aina lokcharaba alusing ase ai puzaragi aduga adongbi sarukte asomda aina paisindana thamjarabani ase Sahib na pubiro Karinu Tomcha Alu makaina nanga loina pukraga kanadraba alu manasing asina aibu pukro haibade nang ayonda salapula tawribra Sahib aina adonda salapulak tawba karishulite
ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯥꯍꯦꯕꯀ ꯌꯥꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯆꯕꯇꯅꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯂꯨꯁꯤꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯍꯦꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥꯍꯦꯕꯄꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯂꯦ ꯇꯧꯁꯅꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯤꯡꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯝꯆꯥꯗ ꯄꯤꯕꯗ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯈꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯍꯦꯕ ꯁꯥꯍꯦꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯅꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯣꯝꯆꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯂꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯇꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯇꯣꯝꯆꯥꯅ ꯑꯂꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯨꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯟꯕꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯛꯆꯕ ꯆꯨꯖꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯣꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯅꯪ ꯆꯂꯥꯛ ꯐꯂꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕꯁꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯍꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯂꯥꯛ ꯐꯂꯥꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯖꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯛ ꯃꯠꯄꯤꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯣꯝꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯏ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯐꯒꯅꯤ ꯁꯥꯍꯦꯕ ꯁꯥꯍꯦꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯝꯆꯥꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯇꯣꯝꯆꯥꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯧꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯆꯨ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯇꯣꯟꯗꯥ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯧꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯤꯠꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯁꯥꯍꯦꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯍꯦꯕꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯅ ꯇꯣꯛꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯁꯥꯍꯦꯕꯄꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯍꯦꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯍꯦꯕ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤꯡ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯝꯆꯥ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯔꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯧꯔꯝ ꯆꯥꯕ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯅꯝꯊꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯇꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯅꯈꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ